Эрзянь лемсэ музеесь алкуксокс чарвтсь мель кочкамс Марса-Сембонь актёртнэнь, артисттнэнь ды художниктнень. Вейкесь мероприятиятнень эйстэ те просветительский проект «Черное море мое», конась карми аштеме колмо пельксстэ. Ды азынцы Ушаковонь, Айвазовскиень, эряфонь киснэ колга. Инжетнень кенкштне панжовить 11 часовсо, и музейсь карми работамо цела чи. Вход свободный, и пекстави музейсь уже поздна илеть 10. И эряви азомс, что те кизэть минянок ламо кодамо мероприятият, и шабатнень, и од ломатнень, и ломатне конат седистэ сакшныть минь музеезнэк, икелькс сазь минь экспозициянекень, мон арсян сынь ули интересно. Шабанди мероприятиятне кармасть ютавтомо васенце чить пельксстэ. Тесэ ютавтовить автоинтерактивной интегрированное занятие «Черное море мое». Те мероприятиясь лемдсь содавикс ломанть, адмиралт Федор Федорович Ушаков. Тесэ ютавтови и беседа, ютавтови и шабатнень мастер-класс. И симби те мероприятиятнень анокстасынек минь отделнэк, конань лемекс отдел музейной педагогики. Седе тов ютавтовить тесэ и выступления профессиональной артисттнэнь, артисттнэ-любительтнень. Тяфта же ютавтови интересной мероприятие, кона лемекс Ила, кона лемекс тейтерень пие кудо. Те иланть минянок ласьк Марса, содавикс мордовский государственный ансамбльть вельде, Марина кармась тесэ и морамо, и киштеме, и синесь талантстнэ марто, и вайгельстнэ, маштомшистнэ марто. Минденек лездыхть сядо ладс ломатнень пачтямс сень колга, кодамо тынь ульсть мокшэрзянь народонть коензэ и обуцянзо. Симби Россиянь эрь кизэнь ночь искусств акция тетя кизэть ули кодарам сынь содавикс илакс. Нинге зярдоге Саранск ошсо акциясь ашти пелькс теняра театрада, библиотекада ды музейда. Тянень нельнеень кашана искусствань содыйтнеде ноября ковть нилеце чистэнзэ ули кодамомс эстеть седе вакссонь тев. Улемок тя мастер-класс, викторина или спектакля. Тя да лади ширесэ тя уцюла тезда. Ведь искусствась алкукс пуропты Марса.